Mejuah-juah perpulungen ni Tuhan. Ope lenga si orati kerna Kata Dibata, si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas tanggal 20 seh tanggal 26 September 2020. Mari sipindo kepentaren man Tuhan, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, keleng lias atendu tetap nemani kegeluhen kami, sehat mejuah-juah kami seh paksa wari enda. Janah Bapa, iberekenndu kesempaten man kami, lako erlajar arah katandu, gelah tetap kami ngasup ndalani kegeluhen kami bagi si ngena atendu, si guapana pe si reh nderpa kegeluhen kami. E maka Bapa, kesempaten kentisik enda ipakeken kami. Keterbatasen kami, anak-anakndu, serayandu, guna nuriken, ngelayasi kerna katandu, Kam Tuhan si nempurnakenca. Ibegiken kami, orati kami kerna katandu, reh kami ertoto i bas Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen ni Tuhan, bahan renungen kita i bas PJJ tanggal 20 seh tanggal 26 September enda, erpalasken kitab 2 Korinti, bindu 6, ayat 3 seh ayat 10. Iogiken kami man banta kerina, 2 Korinti bindu 6 ayat 3 seh 10, bagenda Kata Dibata. La pernah tondel ukur ise pe ibahan kami, gelah dahin Tuhan la tersalahken kalak. Tapi i bas kerina perbahanen kami, icidahken kami maka kami si erdahin Dibata kap. Si enda icidahken kami arah megenggeng i bas ngenanami kiniseran-kiniseran, kepiceten ras kebiaren. Megenggeng kami asum kami ipekpeki, ipenjaraken, bage pe iurup kalak. Megenggeng kami i bas latih erdahin, la tunduh, janah erpuasa. Icidahken kami maka kami si erdahin Dibata alu kinibujuren, alu pemeteh kami, alu ate saber, alu kiniulin, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu meritaken berita si tuhu-tuhu janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Kinibujuren ipake kami jadi senjata kami, subuk i bas ngelawan bage pe i bas njaga diri kami. Kami ipehaga bage pe igombang-gombangi, kami ipuji bage pe ihina. Bujur pe kami, ikataken kalak nge kami perguak. Kami tempa la itandai, tapi kerina kalak nandai kami. Kami tempa enggo mate, tapi bagi idahndu, nggeluh denga nge kami. Kami iligas alu kiniseran, tapi la kami mate. Aminna pe ceda ate kami, lalap nge kami ermeriah ukur. Kami tempa-tempa musil, tapi enggo nterem kalak jadi bayak ibahan kami. Tempa-tempa la lit kai pe i bas kami, tapi situhuna kai pe lit nge i bas kami. Mejuah-juah perpulungen ni Tuhan, wari enda kita erlajar kerna uga jadi si erdahin Dibata, jadi pelayan Tuhan yang berkenan, menjadi pelayan Tuhan yang tangguh. Adi sinen kerna bahan renungenta enda, kitab 2 Korinti enda itulis Paulus asum hubungenna ras perpulungen Korinti mengalami keretaken. Engkai? Erkiteken piga-piga kalak anggota perpulungen nerang Rasul Paulus alu mesangat. Ikatakenna, Rasul Paulus e labo tuhu rasul. Tapi aminna pe lit fitnah, lit gosip, lit keadaan yang lagi viral yang tidak seperti yang Paulus lakukan, yang tidak seperti Paulus kerjakan, Paulus tetap ncidahken atena metedeh nandangi persadanna ras perpulungen e. E maka adi sinen ndai arah bahan renungenta ayat 3, la pernah tondel ukur ise pe ibahan kami. Artina, kerina kalak si reh, ntah pe kerina pelayanan si ilakoken Paulus, uga mere ketenangen ukur, uga mereken kemeriahen ukur, uga petetap ukur perpulungen Korinti. La tondel ukur ise pe ibahan kami, gelah dahin Tuhan la tersalahken. Rupa-rupanya, kai pe si ilakoken Ada selalu ukur kalak la meriah, la senang. Bagi lit kata bijak ngatakenca, la pe ilegi, lit turah rawa kalak banta. La pe ilegi, lit segat kalak atena ngenang kita. Tapi Paulus, amin uga pe pemikiran paradigma perpulungen Korinti, ia tetap ndahiken dahinna e, karena dia sudah jumpa dengan Tuhan secara langsung. Dia mengalami pengalaman rohani yang sangat luar biasa. Telu wari kak ndu ia la erpengidah. I bas la erpengidah enda ndai enggo igejapkenna. Dia tidak bisa melihat, dia tidak bisa bekerja apapun, tapi Tuhan mengubahkan hidupnya. E maka kai pe nina kalak, kai pe anggapan orang perpulungen si ilayanina, dia tidak pernah mengubah integritas, semangat pendahinna. E maka kai nina, "Perbahanen kami, icidahken kami maka kami si erdahin Dibata kap." Jadi, perenungen man banta serayan Dibata, ketika melayani, jangan ada embel-embel di belakang karena siapapun, baik diri kita maupun orang lain yang dekat dengan kita ataupun satu pemahaman, satu pemikiran sama kita, tapi erlajar arah Paulus. Intina hanya satu. Icidahken si erdahin Dibata. Nah, bagi PJJ-ta minggu si lewat, ini dituntut jemaat untuk semakin mandiri. Jemaat kita tuntut semakin mandiri minggu si lewat. Nah, minggu ini bagaimana? Kalau jemaat sudah mandiri, berarti serayannya juga semakin mandiri, semakin setia, semakin megenggeng. E maka kenca enggo erdahin erkiteken Dibata, komandannya kita Tuhan, e maka megenggeng, ngenanami kiniseran, kepiceten, kebiaren, megenggeng asum kami ipekpeki. Artina, adi ayat 4 seh ayat 6 enda icidahken uga yang dihadapi oleh serayan Tuhan. Persoalan yang dihadapi serayan Tuhan bukan satu, bukan dua, tapi kompleks. Adi bas medis ikatakenna enggo komplikasi. Adi penakit e enggo komplikasi, tentuna ndarami tambarna pe mesera. Tapi persoalan yang dihadapi oleh Paulus selaku serayan Tuhan sudah kompleks. La hanya dari jemaat, tapi dari pribadinya pun mungkin ada. Bayangkan, enggo iurup kalak, enggo ikataken kalak pergua, la tunduh, latih erdahin, bahkan sampai dia berdoa puasa. Bayangkan sih, itu kan mempersilahang bana. Secara manusia, yang paling berat itu ketika tidak berdamai dengan diri sendiri. Tapi Paulus boleh berdamai dengan dirinya sendiri, la pe tunduh, dia boleh bersukacita melayani Tuhan karena Tuhan si mereken dahin e. E maka keterbatasannya selaku serayan labo e ibahanna untuk meninggalkan pekerjaan. Keterbatasannya, keterbatasan tidak didengar, keterbatasannya dikatakan pergua, tapi tidak meninggalkan tugas e. Artina, konsisten ia. Kalau sudah diawali, kalau Tuhan sudah memberi, dikerjakan sampai Tuhan mengambil kembali. E maka ikatakenna, hidup guna Tuhan, mate pe guna Tuhan. Nah, kita siapkah seperti itu? Hidup untuk Tuhan, mati untuk Tuhan. Bahkan di ayat 7 seh ayat 10, i jenda ituriken ka kerna uga gambaran perpulungen si ilayani Paulus. Ikatakenna, "Kebujuren ipake kami jadi senjata, tapi igombang-gombangi, ihina." Dan di sini ada bagi ende-enden, bas kegeluhen e kai pe dua tampukna. I jenda ituriken kerna dua kelompok perpulungen si man hadapen Paulus. Ada yang mengenal, tapi ada yang tidak. Ada yang mendukung, tapi ada yang tidak. Ada yang menghina, ada yang memuji. Ada yang memberi berkat, ada yang erpengakap Paulus cari-cari keuntungan. E maka kami iligas alu kiniseran, tapi la kami mate. Aminna pe ceda ate kami, lalap kami ermeriah ukur. Nah, di situ kan ada seperti tempat kelompok-kelompok yang diajari oleh Paulus. E maka man banta pe serayan Tuhan. Beginilah gambaran perpulungen yang kita layani. Ada yang mendukung kita. Ada yang di depan ini, di depan kita tampil seperti memuji-muji. "Pendeta, pertua diaken, kam mantap kal, khotbahndu pe mantap kal." Tapi di belakang, "Ih, tah gua-gua ndai khotbah pendeta pe, tah kai, tah kai nina pertua diaken pe, ia pe bage nge ras keluargana, ia pe bage." Itu realita yang tidak bisa kita hindari. Artinya itu realita yang tidak bisa kita hindari. Nah, karena realita yang tidak bisa kita hindari, bagaimana cara kita? Seperti yang dikatakan oleh Paulus, lit pe la ermeriah ukur, lit pe la si begiken ranan, lit pe si la begiken kata ajar, tapi jangan gara-gara piga persen si la begiken ajar e, kita meninggalkan perpulungen yang mendengarkan kata ajar. E maka, lit pe la begiken, tapi berjuanglah untuk yang mendengar. Berjuanglah untuk yang mau belajar. Berjuanglah guna kemuliaan Dibata. Janah man bandu pe perpulungen ni Tuhan. Uga makana serayan e megenggeng. Karena tema kita ini serayan si megenggeng. Okelah, serayan enda enggo er-SDM, bersumber daya manusia. Dia belajar, dia mengikuti pemberdayaan-pemberdayaan, pemberdayaan pertua diaken, pemberdayaan pengurus, pemberdayaan pendeta, kerinana iikutina, baik yang dari Modramon, baik dari Runggun. Iikutina. Tapi selaku perpulungen, apakah tanda kita mendukung? Enda kari iupayaken serayan e ia megenggeng. Tapi jemaat itu pun perlu juga mendukung pelayanan serayan. E maka man bandu pe perpulungen, bagi ikataken kami ndai ayat 7 sampai 10 enda, ini gambaran perpulungen. Ada yang mendukung, ada yang tidak. Ada yang mendengarkan, ada yang tidak. Ada yang memuji, ada yang menghina. Nah, kam perpulungen Tuhan, siapa nge kam? Kalau yang mendukung, teruskanlah dukungan, baik dalam doa, baik dalam tenaga, bage pe dalam dana. Man bandu perpulungen yang selama ini masih mencari-cari kesalahan serayanna. Jangan cari masa lalu. Karena Paulus memang punya masa lalu yang kelam, membunuh orang yang memuji Tuhan. Tapi ketika dia sudah bertobat, semua orang diselamatkan karena berita yang disampaikan. E maka man bandu perpulungen yang kebanyakan menghina, yang tidak mendukung serayan, mari merenung kita arah kata Dibata e, supaya serayan Tuhan e megenggeng tidak terlepas dari pertolongan kita. Dibata si masu-masu katana, tetaplah sidukung serayanta alu megenggeng, janah man banta pe serayan Tuhan. Jangan karena manusia kita meninggalkan Tuhan, tapi karena Tuhan kita membantu manusia untuk mendapat keselamatan yang datangnya dari Tuhan. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan. Iajarindu kami gelah ngasup kami jadi serayan si megenggeng. Si guapana pe dalam dinamika pelayanan. Ada yang bagi ukur, lit la bagi ukur. Tapi tupung bagi ukur la bagi ukur, kami tetap ngataken bujur seperti Paulus. Mungkin ini jemaat yang harus aku layani, si harus kukepkep seh ku kedungen geluhku. Mungkin ini jemaat yang harus kukepkep selama periodeku, selama masa pendahinku i bas runggun e. Ajari kami, Tuhan, untuk tidak fokus ke dalam hinaan, cobaan, yang mau menjauhkan kami dengan pelayanan. Tapi kami fokus ke dalam keselamatan yang Tuhan janjikan, karena kami erdahin Dibata, serayan Tuhan. Tuhan si erbanca kami megenggeng, i bas keterbatasan kami, Tuhan nampati kami. Radu keras ia kerina pe perpulungenndu, Kam Tuhan si ngelayasi pusuh perukurenna. Ialoken kami katandu dingen idalanken kami i bas kegeluhen kami setep-tep wari. Reh kami ertoto i bas Jesus Kristus Tuhan kami. Amin.